«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Разрешить. Рөхсәт биреү. Разрешить пользоваться. Ҡулланырға рөхсәт биреү. Разрешить пользоваться. Ҡулланырға рөхсәт биреү. Пенсионерке, внесенной в список экстремистов без решения суда, разрешили пользоваться 15 тысячами рублями в месяц. Суд ҡарарынан тыш экстремистар исемлегенә керетелгән пенсионер ҡатынға айына 15 мең һум менән ҡулланырға рөхсәт биргәндәр. Пенсионерке, внесенной в список экстремистов без решения суда, разрешили пользоваться 15 тысячами рублями в месяц. Суд ҡарарынан тыш экстремистар исемлегенә керетелгән пенсионер ҡатынға айына 15 мең һум менән ҡулланырға рөхсәт биргәндәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».